Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ? Teˇ g'aˇ le le chehˇ ha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ September pa 14 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, Laˇ hoˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 17 te leh 21 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Te hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ te chehˇ-oˆ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shu nawˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon teh taˍ-oꞈ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, K'awꞈ te hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ ve k'o, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ ve k'o, taw piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh mehˆ hpfuhˇ haw tuˬ yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ-oꞈ. Daꞈ ve htaꞈ te leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, shaˍ g'aꞈ shehˍ hpaˇ teˇ yehˬ leh pa taiˇ le htawˇ laˬ hu ve yehˬ teˇ yehˬ chi yehˬ tcuhˉ k'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Htawˇ laˬ ehˉ hu ve yehˬ teˇ yehˬ chi awˬ hk'a leh, awˬ yehˇ g'aˇ hteꞈ paw hpoˆ leh hawˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve yoˬ. Shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh hpuiˇ hu taˍ leh, teˇ nyi shaˍ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi gaˬ leh shaˍ g'aꞈ paˍ chi shaˍ maˇ g'aꞈ e leh, shaˍ g'aꞈ hpuiˇ chi tawˆ la leh yawˇ ve htawˇ laˬ ehˉ htaꞈ cheꞈ caˇ laˇ ve ceˇ. K'o shaˍ maˇ g'aꞈ e ve leh aˉ hk'aw chehˇ ve k'o, teˇ nyi le le laˬ leh cheꞈ caˇ laˇ ve tiˉ te pa taw, ca k'awꞈ k'oˆ piˇ k'o, deˇ la ve aꞈ kawˆ ve, nawˬ mawˇ nawˬ hk'a leh haꞈ shehˆ, nawˬ hko nawˬ hk'a leh tsuhˆ, nawˬ ve nawˬ hkawˇ k'awꞈ hk'a leh keu-e k'oˆ la ve aꞈ kawˆ ve pa taw, maˇ ca k'oˆ haˆ. Chi pa taw hk'a sheh geh k'ai leh dawˇ hk'aˇ ca lawˬ-e ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ca k'oˆ piˇ k'o, oˇ hpaˇ nyi ma aˉ daꞈ ve, naˆ na bawˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te-o. Eˬ, nawˬ aꞈ caˇ ve chaw geh yehˬ tcuhˉ k'aw gaˇ laˇ, nawˬ aꞈ haꞈ ve nyi ma k'aw ve chaw geh yehˬ tcuhˉ k'aw gaˇ laˇ k'oˆ na nyi piˇ ve. Oˇ haꞈ ve chaw geh, nyi ma k'aw ve chaw geh yehˬ tcuhˉ k'aw gaˇ ve yoˬ awˬ lawn k'o, caˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ g'a hkiˉ ve g'a fanˬ chehˇ ve, nyi ma k'aw laˇ ve chaw geh yehˬ tcuhˉ g'a k'aw ve k'o lehˬ, zuhꞈ mehˍ caˇ mehˍ ve pa taw, haꞈ laˇ leh nyi ma k'aw laˇ ve heuˆ gaˇ ve yehˬ k'oˆ ve. Eˬ, oˇ hk'e yuˬ law k'o, nawˬ shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ yehˬ yaˇ ehˉ maˇ cawˬ laˇ k'o cawˬ. Eˬ, yaˇ ehˉ paw nyi te laˇ k'o, nawˬ ve htawˇ laˬ pa taˇ ehˉ chi daꞈ daꞈ ve le, awˇ ngaˇ ceh yuˬ leh laꞈ shawˍ ca te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ oˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, oˇ paˇ shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ yehˬ chi yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve chi paw nyi cawˇ leh awˬ pa awˬ kuiˬ kuˬ htaˇ yawˇ kaꞈ k'ai leh laꞈ shawˍ piˇ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ, chi ve pa taˇ ehˉ naˉ htawˇ laˬ ehˉ awˬ ceh awˬ ceh te leh awˇ ngaˇ ceh yuˬ awˬ chi hk'e hk'e yuˬ leh, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ ca piˇ leh, yaˇ paˍ ehˉ chi laꞈ shawˍ g'a ve pa taw ha lehˬ jaˇ. Awˬ yaˇ paˍ ha lehˬ ve pa taw awˬ pa kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ kaꞈ pa taˇ ehˉ htaꞈ hk'a lehˬ hu a ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ nyi gaˬ leh yawˇ ve shaˍ g'aꞈ hpuiˇ chi aˉ hk'aw ve pa taˇ ehˉ chi htaꞈ g'awˬ hpfuh cheꞈ caˇ piˇ sheˍ leh, yaˇ paˍ ehˉ chi hawˍ laˬ ve ceˇ, Ngaˬ pa, ngaˬ pa, ngaˬ ve pa taˇ ehˉ, ngaˬ ve htawˇ laˬ ehˉ, nawˬ ve hpuiˇ cheꞈ laˇ ve k'oˆ leh, htoꞈ ma te hpuiˇ chi chi hk'e htawˇ a ca cheꞈ ve le k'oˆ leh, hpuiˇ htaꞈ aˉ hkeh hpeh sheˍ leh, hkawˇ awˬ hk'aw lo dawˆ haw sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh yaˇ paˍ ehˉ ve htawˇ laˬ ehˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve shaˍ g'aꞈ hpuiˇ chi maˇ cheꞈ ve hk'e, oˇ paˉ teˇ yehˬ lo hk'a biˇ hu a ve pa taˇ htawˇ laˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hpuiˇ ca loꞈ cheꞈ la ve htaꞈ ponˬ k'ai ve yoˬ. Nyi ma k'aw daꞈ ve yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ yehˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawˉ peu yawˇ daꞈ ve htaꞈ te piˇ a ve pa taw, yawˇ htawˇ kaꞈ chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve a poˍ yoˬ mehˍ, a poˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve cawˇ ve cawˬ ve, maˇ cawˇ ve cawˬ ve, daꞈ ve cawˬ ve, maˇ daꞈ ve cawˬ ve, chi hk'e ve g'a hpuˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve le. Ca taˍ tuˬ ve laˇ, taˍ daꞈ tuˬ ve laˇ, suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˆ awˬ k'ai leh nawˬ g'aˇ ngaˬ g'aˇ te daꞈ tuˬ ve laˇ. Oˇ hk'e te k'o leh nawˬ lehˬ nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ yehˬ tcuhˉ g'a k'aw chehˇ ve chaw hk'e yoˬ. Nawˬ yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw lehˬ nawˬ aꞈ nyi ma maˇ k'aw leh nawˬ aꞈ caˇ ve chaw hpehꞈ k'o leh nawˬ zuhꞈ kaꞈ maˇ mehˬ, nawˬ chehˇ kaꞈ maˇ pyawˬ, nawˬ aˉ hk'aw kaꞈ tehꞈ maˇ taˍ. Ngaˬ maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ zuhꞈ muiˉ k'a hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ ceuˬ ji la tehꞈ nawˬ leh hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ. Yehˬ tcuhˉ k'aw ve hk'e nyi ma k'aw ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ, Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 17 tehꞈ 21 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ maˇ te hk'awꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ, awˬ meuꞈ k'o awˬ caˍ piˇ tuˬ, iˉ kaˆ shiˉ k'o iˉ kaˆ taw piˇ tuˬ, haiˬ ve cuˇ leh haiˬ ve maˇ g'a te hk'awꞈ leh daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh maˍ laˇ-oˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ kaꞈ nyi ma maˇ k'aw daꞈ ve pa taw, g'oꞈ pa lonˉ teˇ hoˉ hoˉ ko baˬ leh chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, nawˬ yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw htaꞈ nawˬ maˇ hawˍ daꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve pa taw, nawˬ ve hko pa la lehˬ nawˬ htaꞈ teˇ hoˉ maˇ k'oˆ, nawˬ nyiˇ hoˉ maˇ k'oˆ, hk'aˬ mvuh vaˇ teˇ tcuh tcuh nawˬ ko a ko a deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ paˇ lo chehˇ ve nawˬ htaꞈ nyi ma maˇ k'aw k'o nawˬ chehˇ maˇ pyawˬ, chehˇ maˇ ceuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hko maˇ cawˬ, miˬ tcuhˉ maˇ cawˬ, yehˬ miˉ maˇ hoˆ, yehˬ miˉ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpawˇ a ve, hko kaꞈ maˇ hko a ko tuˬ maˇ loˍ ve awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma k'aw daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu maˇ te kaꞈ g'a te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˍ laˇ ve tiˉ k'o, shu maˇ te kaꞈ g'a te tuˬ ve awˬ caˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o yawˇ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ. Nawˬ ve caˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o caˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ k'o taw piˇ-oˆ. Caˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o taˇ caˍ k'oˆ ve maˇ heˆ, cawˇ haˍ ve yoˬ maˇ k'oˆ. Caˇ paˍ iˉ kaˆ shiˉ k'o haˆ taw piˇ. Iˉ kaˆ tcuhˉ keuꞈ ve oˇ paˉ teˇ yanˇ haˆ taw piˇ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a tuˬ yehˇ, maˇ g'a neˇ yehˇ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve chi shaˍ yehˇ k'o shaˍ daꞈ la ve, naˍ bawehˬ k'oˆ kaꞈ shaˍ nyiˉ k'o shaˍ daꞈ la ve, iˉ kaˆ k'oˆ kaꞈ shaˍ k'o shaˍ awˬ suhˉ suhˉ tawˆ la ve, iˉ kaˆ teˇ ceuˬ chaw hk'a shuˍ ehˉ g'a pehˬ yehˇ ve yoˬ. Maˇ g'a faˉ yehˇ, maˇ g'a beh yehˇ le. Caˇ paˍ iˉ kaˆ shiˉ k'o kaꞈ taw piˇ k'oˆ ve chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu maˇ te kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, caˇ daꞈ ve leh chaˆ keu taˍ leh te hk'awꞈ ve lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo na g'a piˇ leh, venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu hk'aˬ ma ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ piˇ kaꞈ, shu hk'aˬ ma awˬ haiˬ te piˇ kaꞈ, awˬ haiˬ maˇ te hk'awꞈ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpehˇ hpehˇ te leh ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ piˇ kaꞈ, yawˇ awˬ haiˬ laꞈ sheh teˇ peuˬ kaꞈ laꞈ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ hk'awꞈ taˉ. Oˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ le, yeunˇ hkanˍ. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ, yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ shinˉ g'a tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh yawˇ hui g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ biˇ ve awˬ bon piˇ tuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ leh tanˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'a tuˬ g'a tuˬ shaw hpoˆ ve, haꞈ shaˉ ve g'a tuˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ hk'aw lo taˍ k'oˆ hk'e le, a shu yawˇ hpawˇ lo yawˇ tiˉ gaˆ keu ve chaw hpehꞈ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ le. Laꞈ taw peh piˇ te leh hk'o ve Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a hpehꞈ le. Laꞈ taw peh htaꞈ tcuhˍ mawˬ leh hehꞈ hehꞈ k'oˆ leh shu htaꞈ piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, yawˇ tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn maˇ k'oˆ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ awˬ lawn maˇ k'oˆ, sha hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ, shu htaꞈ maˇ ga piˇ, a shu yawˇ cawˬ ve a yawˇ ve mawˇ ceh tiˉ dawˇ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, lehˬ piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve, shu htaꞈ ga piˇ te piˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ leh piˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Saˍkehˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ htaˇ hk'a gaˬ nyi ma pa taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'a tuˬ g'a tuˬ g'a tuˬ tiˉ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh shu htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le, aˬ htoꞈ ma ga piˇ g'a tuˬ le, piˇ g'a tuˬ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ nyi maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to maˇ yaꞈ maˇ hpiˆ cawˇ ve yoˬ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve htawˇ, Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ hpiˆ ve yoˬ, ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve chaw peun daꞈ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ maˇ yaꞈ, ngaˬ maˇ hpiˆ, ngaˬ daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Hpaˍriˍsehˇ ve bon lawˬ hkawˇ leh, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ g'aꞈ chiˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ nyiˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ hk'aˬ ve teˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ tuˬ le k'oˆ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chehˇ sha ve chaw hui naˆ chehˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw awˬ pon ngaˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ, haiˬ ve chaw htaꞈ kuˬ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ hpiˆ ve yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te piˇ leh a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ tuˬ laˬ ve pa taw, ngaˬ maˇ yaꞈ, ngaˬ maˇ hpiˆ, ngaˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh k'oˆ tcuhˉ taˍ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ, hk'aˆ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ a laˇ k'o, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ shu hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ, nyi ma cawˇ a ve yoˬ, ngaˬ cawˇ a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, shu venˇbaˆ taˍ laˇ k'o, nuˇ nehˬ ve hk'aw ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ hpiˆ ve yoˬ tehꞈ g'a lawˬ hkawˇ leh g'a te tuˬ ve awˬ ngaˬ hui awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ to kaꞈ ponˬ laˬ ve ha pa hkawꞈ maˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, chi hk'e ve g'a hpuˇ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ g'aꞈ k'ai chehˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ lehˬ, shu kuˇ teˇ maˬ htaꞈ htiˍ baˬ taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ htaꞈ shi pfuhˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ meh htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ciˇ taˍ ve le, yawˇ hui kaꞈ maˇ htiˍ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve yoˬ, chi ve yoˬ k'oˆ leh shi pfuhˍ laˇ ve pa taw, lehˬ suhˉ jehˬ ve shaˉ naˉ lo hk'a gaˬ k'ai ve hk'aw lo, yaꞈ ve yoˬ, hpiˆ ve yoˬ tehꞈ g'a ca k'oˆ hkanˍ taˉ ve yoˬ. Hpu shi maˇ maˇ peuˬ taˉ sho taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ kaˍ lo canˇ daꞈ ve, suhˉ te daꞈ ve maˇ cawˬ, maˇ cawˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Shu lehˬ yawˇ hui cawˇ ve yoˬ, yawˇ hui cawˇ ve, yawˇ hui daꞈ ve yoˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, yaꞈ ve k'o venˇbaˆ hpehˇ la k'oˆ leh lawˬ hkawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ meuˇ ca gaˇ ve chaw kaꞈ yaꞈ meuˇ ca maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo gawˬ k'ai g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu yaꞈ meuˇ ca laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taˇ uiˍ chehˇ. Kanˉ chi teˇ maˬ peuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ hpiˆ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ haˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, chaw teˇ hpaˍ peꞈ laˇ-oˆ, peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ bon heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ leh, awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ, awˬ bon g'a gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi g'a tuˬ maˇ k'oˆ law le, piˇ tuˬ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ na, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ g'a ve ha lehˬ ve, g'a ve ha lehˬ ve awˬ yaˇ ehˉ le, hpu piˇ k'o ha lehˬ jaˇ ve awˬ yaˇ ehˉ, g'a k'o ha lehˬ jaˇ ve awˬ yaˇ ehˉ, chaw mawˇ kaꞈ g'a ve ha lehˬ k'o, yawˇ le nyi ma lehˬ yaˇ ehˉ hk'e le ve yawˇ lehˬ maˇ uiˍ maˇ heh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a ve ha lehˬ ve aꞈ kehˉ shu aꞈ piˇ a k'o ha lehˬ ve, nawˬ piˇ a ve pa taw yawˇ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh ha lehˬ k'ai ve a mawˬ k'o, oˇ ve htaꞈ nyi leh nyi ma sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve, g'a ve pa taw ha lehˬ ve k'oˆ ve chi lawˇ hpaꞈ uiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a piˇ ve aꞈ pa taw ha lehˬ ve k'oˆ ve chi nyi ma leˬ ve htaꞈ ngaˬ hui aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, piˇ ve aꞈ pa taw peu eˬ ve maˇ heˆ lawˬ. Mvuhˇ yeˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw laˬ ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw cawˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi g'euˆ hti piˇ a ve aꞈ pa taw haw chiˆ jaˇ leh, awˬ shaˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpe lo taˆ e leh moˬ diˬ hpehꞈ ve. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ ve taˆ e ve iˉ kaˆ shaˉ moˬ diˬ te leh hk'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ laˬ leh gawˬ ha laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ te leh ce la ve. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ miˬ chaˇ lo ce la tuˬ hk'a peu eˬ leh, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo ve awˬ shaˉ taˆ e a ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shaˉ oˇ ve taˆ e leh moˬ diˬ te leh ngaˬ hui geh lo k'awꞈ gaˬ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve, hpu tanˇ hpu luˬ taˇ ve naˉ, hpu tanˇ hpu luˬ taˇ ve, bon yehˬ lo hpu tanˇ taˇ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve, shu awˬ pon te piˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu eˬ k'oˆ ve chi, peu eˬ ve maˇ heˆ, mehˍ ve maˇ heˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw iˉ kaˆ shaˉ taˆ e ve hk'e le yoˬ. Cawˇ ve daꞈ ve teˇ yanˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui geh mvuhˇ yeˬ g'uiˬ te leh awˬ hoꞈ awˬ ha pa ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon k'awꞈ yaꞈ la tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi ve htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ shiˍ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ve pa taw, shu awˬ g'a tuˬ ceh dawˇ nyi htaˇ, awˬ bon g'a tuˬ ceh dawˇ nyi htaˇ ngaˬ hui awˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'a piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ g'a peu daꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ k'oˆ ve hk'e le. Shu law maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ ba laˇ hti laˇ ve hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ yaꞈ la ve hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh, haꞈ yuˬ puiˉ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ bon maˇ maˇ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui lawˬ kaꞈ maˇ g'a ve a shaꞈ teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a taˍ ve a shaꞈ chi lehˬ, co co taiˍ taiˍ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ peu-eˬ tuˬ ve leh tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ nyi le le k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ k'awˇ-ehˍ k'aˇ-ehˍ te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, teˇ haˉ le le ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo ngaˬ hui nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ nyi ma k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, g'a k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a kanˉ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kanˉ maˇ k'oˆ, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te leh g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon te ve leh ha pa hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon te ve kanˉ hk'a peu-eˬ, hpu shi awˬ peuˇ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo vuiˬ ve hawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, ha k'aˉ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon daꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ngaˬ hui ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ hpuˍ a pi cawˬ ve yoˬ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve pa taw, maˇ dawˇ maˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ na g'a daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˍ la puiˉ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, awˬ shaˍ htaꞈ naˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ce k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. Dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ g'a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ taˍ ve hk'aw teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ co co hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ pon ka te tuˬ, dawˇ yaw htaˇ ka tiꞈ te peuˬ, dawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo, nawˬ htaꞈ kuiˬ jaˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ laꞈ hk'aw yaw piˇ peuˬ leh, yawˇ meh awˬ pon tawˇ tuˬ nawˬ te loˬ te loˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ meh awˬ pon cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ hpaw piˇ hpaw piˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ htaꞈ te loˬ te loˬ. G'uiˬsha lo awˬ hk'aˇ suh nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ a loˍ tiꞈ te laˇ. Nawˬ teˇ cawˬ htaˇ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ k'awꞈ piˇ k'awꞈ piˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ htaꞈ te loˬ te loˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve laˇ shehˍ hk'aw, jawˇmawˇ ve ka tehˬ taˍ peuˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo te a veuˬ. Nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ tiˉ hk'aw lo shu yawˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ k'o, yawˇ awˬ g'euˆ bawˆ piˇ tuˬ k'o, nawˬ te loˬ te loˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ k'awꞈ piˇ k'awꞈ piˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ